Tus niam, mus tsev peb yuav pab xoom. Mus dab tsi na? Pab xoom xwb mas. Niam koj thiab. Pab txhum muaj kuv thiab no. Nej kuj pab txhum nej xwb los. Nej plaub tug nyab, muab nej cov xov tooj rau kuv tso. Qhov no, muab xov tooj kuv yog Pov Choo haum kuv muab rau nej, tsis haum thiab tsis muab rau nej. Txij li thaum nej txawj leej cov Facebook no los mus, yuav nkaus li peb lam nyob tsev xwb los yuav nkaus li tsis tau tham ib lo lus yuav nkaus deb kawg. Tsis paub tias nej yuav zoo li cas, kuv nco nej kawg, tsis hnov ib lo lus li. Zaum ua ke ib tsum mov xwb los cuag nkaus li ib leeg nyob ib sab ntuj. Ib ntus no cas kuv pom kuv plaub tug me nyab ces yog khwv luaj. Kuv hlub kawg. Ib sab tes mus kib zaub, ib sab tes mus taus Facebook, ib sab tes mus ua paj ntaub, ib sab tes mus taus Facebook. Nej plaub tug nyab nyias taus nyias lub, muaj tej tug taus tau luag qas ntxhi, muaj tej tug taus tau tu siab heev, kev taus kev quaj, tsis paub tias tej neeg tej tsav noj tsis qab nyob tsis zoo los yog li cas, los yog taus khiav qeeb qeeb yog tim lub kheej, los yog nws tsis tau txawj. Kuv peb lub lauj kaub kuj hnyiab tag, yog nej leej cov Facebook no tsis saib lauj kaub. Peb cov teb los ib yam nkaus thiab. Tawg lub paj taub yuav mus ua txiv, nej muab thaij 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 dua cia li zaum lawm. Cov ntsis taub maum mos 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 li, nej muab thaij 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 dua cia li ntsws tas thiab. Twb tsis hais tej liaj teb na, tej niag tham mas tshaj ib ncig no, nej muab peev xwm muab cov nas noog ib ncig vaj tse no thiab txoj kev mus rau pem peb teb, thaij thaij thaij, tej nas noog ntshai tag, twb tsis kav tawm. Tsam nej muab tso Facebook thiab. Nej xaus xav, phom lawm, nej tsum los. Nej puas paub na, koj niam wb yuav noj ib diav mov haus ib pas dej los, muab thaij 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 dua tsis tau zoo noj hlo li. Yuav thaij duab los tsis paub xaiv tej daim zoo mas tso. Noj tej nyuag los mov poob dawb vog los hais cav tso thiab cav sau ntawv rau tias ha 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 no thiab. Phom xav, txaus xav nej na. Kuv ua tsaug thiab kuv zoo siab rau tus cob khoom uas ua cov Facebook no. Tseem nyob deb nyob ze los peb sib tham tau ua ke, tab sis nej tsis txawj leej, leej phuj kws pas lawm. Txij hnub no mus kuv yuav txwv dej qhaj tsis pub nej kos na. Yog nej kos kuv yuav cem nej, txhob tu siab na. Nej txiv Nom Phaj no ua tiag hais tiag na, leej twg xav sim sim na. Vauv theb theb, tham theb theb na. Txiv, koj cas hais peb ntsev nchuav tag yus. Txiv hais cas yuav ntawd as. Lawm Paj Txhoov. 快手，拥抱每一种生活。快手，拥抱每一种生活。